Оргкомитет конкурса детских авторских сказок «Bir zamanda bar eken» продолжает прием заявок. В этом году конкурс для учащихся младших классов проходит уже в третий раз. Маленьким писателям предлагают сочинить собственную сказку, а затем оживить ее с помощью мультипликации или театрализованной постановки. Конечно, с помощью родителей. Поэтому «Bir zamanda bar eken» – это отличная возможность вовлечь всю семью в увлекательный творческий процесс. Bu yarış, bilesiñ, bütün qorantanı bir yerge toplay, bütün qorantanı birleştirte, qartbabalarnı, bitalarnı, analar, babalar torunçıqlarınan, balaçıqlarınen beraberlikte bu masalnı yazmağa, menimce, beraberlikte ve birlikte iş, o qorantanı quvatlı yapa. A devlet neden başlana? Qorantanen. Bala kendini kerçekleştirmek içün icat ete, yaratıcılıqnen oğraşa, maneviyatqa ıntıla, bilgilernen paylaşa ve bu mevzuda ana-babalar örnek olmaq kerek. Ve bizim yarışımız, Bir zamanda bar eken yarışımız, yarışımızda balalar öz ana tilini nas bilgenini, ana tilini nas sevgenini köstere. Сказки могут быть написаны на любую тему, ведь детская фантазия безгранична. Но есть одно важное условие. Они должны быть написаны на крымско-татарском языке. По мнению организаторов, конкурс не только демонстрация юных талантов, работа над развитием личности ребенка, но и прекрасный стимул для изучения родного языка. Sayğılı ana-babalar, ocalar, bizim yarışımızda iştirak etiñiz, balalarıñızğa qol tutuñız. Çünki masal masalnı yaşatsañız, aqiqatını yaşatacaqsız. Прием работ на сказочный конкурс продлен до 25 июня. Его финалистов ждет встреча с профессиональными наставниками, которые помогут визуализировать сказку, большой детский праздник и, конечно, ценные призы и подарки.